Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai kezingkeu zie 11 tingkum 2024, hemamai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Czech Republic mpuibe zi Kristina Pejskova pe tingkum 23 kau, law kaketeibe kau student and model ne henai kum tingkum 2024 Miss World hangge kakangbe ge prestigious title ze dui ni lei ze kacheu de lei, Mumbai, India ge international pageant bambe gene. Zaine Indiaram ge adult film star Sophia Leon pe tingkum 26 gene tettibe kezingkeu hezie 1 rimai ge pe gu apartment gene pakringbe sau gai de lei ze acheu de lei. Zaine adult film star Sophia Leon chai dibe lam ge pepeu ne tettibe kam mai ge rang nchi gai de lei. Zaine chuna Sophia Leon adult film star chai dibe gene keu chumne lung gene pa medaibe de lei ze kacheu de lei, adult film industry ge chai dibe ze adult film starme. Zaine West Bengal Sandeshkhali ge kakleube patbe lam gene nimnime suspended TMC leader zaine chi kakleube patbe ge besuitewbepeu Sheikh Shah Jahan ze CBIme ne penui gu custody ge samneu ra hangge hezie medai ne kai ndu ra hangge kamkeu gai kakdai lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge temtei kahelitbe Nagaland Wrestling Association 29 Championship bam rabe ze henai kum tingkum 2024 gu wang dai rabe kezingkeu hezie 26 mai dezaine IG Stadium Kohima gene bam gu lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Wrestling Associationme bau gu 29 Championship wang dai rabe kezingkeu hezie 26 mai dezaine Indira Gandhi Stadium Kohima gene bam ra hangge rangba gaibe ze President of Nagaland Wrestling Association, NWA, Doctor Hiabe Zeliang ne rangba gai de lei. Zaine NWA gu President Hiabe Zeliang ne sa ze 18 wrestlerme ze Angami Sport Association gene, Chakhesang Wrestling Association gene, zaine Zeliang Wrestling Association gene lei ze kacheu de lei. Zaine championship hangge nta helit rabe ze 54 wrestlerme lamui lei. Zaine Chief Minister Neiphiu Rio ne program ze letpatbe tâtew gu zaine Deputy Chief Minister T.R. Zeliang ne Guest of Honour chang gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur Imphal ngkime kiebe bam ge Manipur Policeme ramme ne chuaduaitewme, hegatewme, kedungtewme, kechârangkâng, ziemmenam ze nimme, zaine ziemmenam ze kanggime ramme ze nîm ra hangge peube gene ngkime gu hênamkia sipai Kangleipak Communist Party, People War Group, KCP, mina hangmedaime je tettibe rimai ge Imphal gene nîm lei ze kacheu lei. Zai chige Manipur Police sipaime ne nîm nime ngkime gu hênamkia sipai KCP mina hangmedaime dagene hereimeru gimi pechî zaine kechârangkâng ramme nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi ge Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne tettibe kam mai ge kakliang gum ze hepuime ramme ze penui napeu ramme ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ji kû lei dizai na teseu mâ tew ra hangge pei se lau ze rang de lei. Zaine Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne sa ze mpeumi ramme mina ge kieme Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ji kû kû lei ze kacheu de lei. Kagene nangnui â nangnui pui rabe nzeitun ze bam lau ze kacheu de lei. Zaine nangnui napeu ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ji kû lei dizai na penui je ketew sak pei mak gu lei ze rang gai be lau ze kakliang gum ze Arvind Kejriwal, Delhi gu Chief Minister ne hepuime ramme je rang de lei. Zaine tingtie ge Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court gu judge pung ze bambepeu Ajay Manikrao Khanwilkar ze nzenai ntak mai ge Lokpal chairperson hangge kelang gai ze tew ntip kai de lei. Zai pechu tew ntip kaibe ta ze nzenai ntak mai ge Indiaram gu President Droupadi Murmu ne Rashtrapati Bhavan gene tew ntip kai de lei. Zaine tingtie ge Supreme Court heturambe ki dilangbe gu judge pung ze bambepeu Ajay Manikrao Khanwilkar ne nzenai ntak mai ge pechu Lokpal chairperson hangge kelang gai ze tew ntip kai lube changge Indiaram gu President Droupadi Murmu, Vice President Jagdeep Dhankhar, zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze du ngau hedau gai de lei. Zaine Indiaram ge wang dai rabe Lok Sabha election bam rabe suagene Telangana State ge mina hang medai leaders Bharat Rashtra Samithi, BRS gene zaine mina hangkat Congress gene Bharatiya Janata Party, BJP ge ’nzenai ’ntak mai ge herua gai de lei ze kacheu de lei. Zaine mina hang medai Bharat Rashtra Samithi, BRS gene, zaine mina hangkat Congress gene BJP ge ’nzenai ’ntak mai ge herua gaibe hige party gu General Secretary Tarun Chugh du bam lei ze kacheu de lei New Delhi ge. Zaine Indiaram ge henaikum Lok Sabha election bam rabe lam gene Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah Telangana State ge wang dai rabe kezingkeu hezie 12 mai dezaine ’ngkiami gu lei ze du kacheu de lei. Zaine wang dai rabe Lok Sabha election bam rabe hangge Telangana State ge chuna BJPme ne candidate kelang nibe ze Lok Sabha seat pelane 17 bambe ge ze sekui ge kelang ne lei ze kacheu de lei. Zaine Haryana Hisar constituency gene BJP MP be zi Brijendra Singh kacheubepeu du ’nzenai ’ntak mai ge ruling party gene sau ze Congress opposition kiangna ge herua gai lei ze kacheu lei. Zaine BJP MP Brijendra Singh ne Congress ge herua gaibe lam ge sa ze pa ne BJP gene resign tewbe za compelling political reason lei ze kacheu de lei. Zaine ziemmename ram ze ’nggua ra hangge pehî pei beibe ziegene Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah zaine BJP Chief JP Nadda peireige du pesuiyibe sam du peichang de lei. Zaine tingtie ge cricket ’nta ze bambepeu all-rounder Yusuf Pathan ne du politics ge herua gai de lei, zaine TMC ge herua gai de lei. Zaine TMC ge herua gai lu ze wang dai rabe Lok Sabha election ge Berhampur constituency ge TMC lam gene ’nta gu lei ze kacheu de lei. Zaine cricket kantabepeu Yusuf Pathan ne politics ge herua gai makbe suage Indian cricketersme ramme politics ge herua gaime Gautam Gambhir ne tettibe tingkum 2019 kum ge BJP ge herua gai de lei, zaine Harbhajan Singh ze Rajya Sabha ge AAPme ne tettibe tingkum 2022 kum ge nominate tew gai de lei, zaine Sreesanth ne BJP lam gene tettibe tingkum 2016 kum ge Kerala Assembly election ge kanta lei. Zai helu tâtewme ramme ne ’nzenai ’ntak mai ge protest tew lei. Zaine helu tâtewme ramme ne rail roko protest be bam 62 ge ’nzenai ’ntak mai ge tew de lei. Gari tiebe ’mpuiki ramme zeinam ze, zai chigene policeme ne mi hangsame dua nîm ni de lei. Zaine protest tewme helu tâtewme ze policeme ne mi hangsame dua nîm nime ze Haryana benai Rajasthan ge lei ze kacheu de lei. Zaine CBSE gu secretary peu Himanshu Gupta ne tettibe kam mai ge sa ze henapoint ramme penui tingkum kum 6 chang mak ge ’ntane bam ze penui pum hangge i ra bihi sona mobile phone pie bihi ne kie lei ze kacheu de lei. Zai henapoint ramme mobile phone pie dibe ziegene kelak ramme ge desie ibe zaine kehungbe ngau lei ze kacheu de lei. Kagene petâu di langbe za kat-kat ze nguapuina kat tew ze hesui ’nsambe lei ze kacheu de lei. Henapoint ramme mobile phone piebe ziegene penui hangge sia gu lei ze CBSE gu secretary peu Himanshu Gupta ne tettibe kam mai ge sa lei. Aigene nemai kezingkeu zie 11 tingkum 2024 hemamai hegî kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.